Yeah, undi ki nu sta nton Flou? Li, bon, li nu sta sima na Toia li sin, bo pa frenti sima na Toia li sin, li é un parti di kadiadu si undi ki si bu sta amorozu, ten un amizadi profundu, bu ta kroxa, nhos ta fika li pa senpri, né, un rekordason. É pa senpri ô modi? Kadiadu ta fika li pa senpri, ô kes algen es ta fika pa senpri? Bon, kes algen dja ta dipende mo ki es anda ku kunpanheru, si es anda ku kunpanheru mariadu, prontu, ma si es anda ku kunpanheru bon, modi ki li ten un kurason, bu ta Otoy, ki tene un korason mas prontu. Ya, li ten mutu algen. Também, maioria di kes pessoas ki sta ki ki kariadu é pessoas dja ka separa. Ami N ta fla também, N ta kre fla kila. Bon, nos tras sta sta un monumentu li. Mo ki ta fladu keli? Notre Dame, ne? No, keli ka Notre Dame, Notre Dame é otu. Keli mo ki ta fladu nton mosi? Mo ka sabi keli mo ki ta fladu. Undi ki si nomi sta? Kel ki nu Sacré Cor, Sacré Cor. Nu sta nes na Sacré Cor. Nhos odja la. Também significa o quê? Não é? Ka significa só problema amoroso, amizade também. Amizade pode manti. N ta prefiro mais amizade. Pode, ke só di namorados pode 2 anu dipôs ku poi pode separa. Bota em kusa, né? Eu li sa tudu ku nomi e Marion e Eva ma N ta akredita ma es ka sta djuntu. Bom, na 2020 es poi, ma inda ka ten un anu ki es poi nomi. Separason mas fásil ki tudu kuza na mundu. Bom, i nu sta kampion. Sta txeu algen li, txeu turista, no sta mesmu sta li en turismu. Bom, nu sta na zona. Ok. Gosto pa tão bom. Curtiu. Aquele, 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 aquele. Sta ali na pa, li ka Paris, mas sta quase, li é Paris também. Li, li que é Paris próprio, né? Ah, não? Então, li não está na zona próprio. Nu sta li principal. Ya. Na meio di planta, pé di verdi. Li, li principal, mas li ka ten grogos, eh? Kel-la ki é problema, ó. Li ka ten grogo. Ya, mas la é hortelão ki ta ten grogo, por isso que não. Bonjour! Samar. Nickel. Kes anu é ka terra gosta por isso kume milho, eh? Un kuza go, Cabo Verde ten midju más sabi. Ah, bon. Na metro, né? Ta kume midju na metro, ah? Já estamos com limão, né? Limão no copo, né? E agora está tio aí para provar, né? Tio gosta de Agora vamos colocar açúcar. Está com limão no copo, né? Estás a ver? Dicas do Saúl. Dicas do Saúl, exatamente. Isso é mel. É o mel da abelha. Yeah. Não. Do melhor que há. Do melhor mel que há. Isto é uma bebida madeirense, mas é feita, havia de ser feita com aguardente de cana-de-açúcar. Mas como não há aguardente de cana-de-açúcar, vamos pôr Estava para ali aquele bocadinho. esta aguardente. Dali direto, né? Ora bem, eu vou pôr um bocadinho de água para quê? Para não ser forte mais. Ligeiramente. Porque senão depois é forte mais. E agora? Está esta mistura toda feita, certo? Esse mel aí que vai bombar. Isto é para vocês levarem. Está a ser feito para vocês levarem. Que eu disse que ias levar uma cena. Ya, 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 ya. Vais levar. Ya. Essa daí é dicas do Saúl. A moda madeirense. A moda madeirense. Mas calmas. Essa daí é a moda madeirense. Limão, aguardente, açúcar, uma pitadinha de água. Mel. Mel também. Mel da abelha. Um bocadinho. Como é que se chama isso? Poncha. Poncha. Poncha, é uma Poncha bebida madeirense. madeirense. Bebida madeirense. Poncha Pá, madeirense. isto é assim, eu vou-vos dizer o que é que vai acontecer. Vocês vão beber este bocadinho e vocês vão dizer assim. "Ah, isto é fraco." Só depois é que. Só que depois é que dá a moca. É penalti ou como é que Eu, é? eu faço assim, olha. Eu faço assim. Santé. À nossa, exato. É uma coisa suave. Isso é feito com aguardente, já? Não, isso vale. Bota aí numa garrafa. C'est nous là. C'est nous là. Fim de On n'a pas fait une photo tout le monde. Saúde. Chama-se. E aí, pessoal, nós prepara para um sendade na alguém. A mim sendade na alguém. Primeiro que tá ali. Lá abusaram ali. Hoje tá dade na homem que colhe, que sei que morre, mano, tá dade. Tem muita alguém de idade hoje. Bro, a vontade de no cu. Bom, e rapaz, jogo é cana boca. Se não tá jogo é na campo. Olha campo já. Você tem filme. Você 90. Você 90 esse filme. Tem? Já não entra. Botou aí? Boa, boa, boa. Ba ta mata, di bai. Oi, esse limão tem mais imagem que limão. Avec les jambons, jambon, jambon de fromage, fromage pas beaucoup, normal, léger. Bom, não está ali, não está campeão, é flow, né? Bem, completo, mas. Não, sim. Como que tá na mulher? Oh, vou que mais. Tá tranquilo. Está na Clignancourt, Clignancourt. E na marcha de Clignancourt. Tem cheio pessoas. Merci. Merci. Merci, merci. Gute. Crepe. Ali na Clignancourt, na marché. Pergunta esse nome, como pergunta logo esse nome. Não sei o nome. Moi, c'est Dimitra. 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 C'est le terminal de Dimitri. Il y a beaucoup de footballeurs. Oh, wow, bien. Merci. Se você passa sabe, eu sei morir, vê? Não tem tudo, vê? Ok. Demais, mano. Luz burreza, tudo sem beijo. Salud, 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 salud. Sa fixe, sa fixe. Então pessoal, eu saí naquela zona Clignancourt, naquele grande marché, no conto ali um cabo-verdiano. Cabo Verde tá trabalho ali. Lá de Salles, Yeah, de Salles. Salles Santiago. tranquilo. Licença na, no saco Calu então. Ah, Calu, cantaram na França ali. Ah, pô, catanado. Ah, não vai que. Eu duro ali. Ali só. Eu duro ali na zona então. Yeah, só que tá mano. Antônio.cv, que ele é que é. Meu nome acaba para isso também. Bom, então vou gastar no sistema. Então, tá bom no sistema agora. CV, bom, Eu vou pôr no sistema. Yeah, o Serviço tem bons produtos, assim, de marcas. Era para falar ali. Cena bem desportivo também, eles são de Paris Saint-Germain, que é o grande time ali na França. E se saber, você não tá fazendo batida lá também. Eu só consegui fazer aqui produto de lixo cacau verde. Sim. Tranquilo, tranquilo. Então eu sei, Vou pessoal. pra ali, vou pra. Tem amigos. Já eu sei, se vocês querem produto Anil Bom. Gonçalves, vai. ou não, produto bom e barato, no tá meus amigos, ali Antonio.cv, nós podemos pesquisar na internet e nós fazemos encomenda. Se nós acharem lindo, leva nós te chega a Cabo Verde. Tá bem, obrigado, então. Se vem ali para botar sempre. Tem aqui na cor. Yeah. Brasil, verdade, terra. E aí pessoal, mo que está agora, passamos ali na La Défense, que tem esse prédio mais bonito de Paris. Tipo prédio só brilhante ou só vidro. Tá doido? Nhos ata intende. Ou não, Flow? Está ali, ok, ok, ok. WhatsApp é nós, ali na Grande Arche. Ok? Grande Arche. Ali naqueles. Ali que tem que também centro comentar Le Quatre Temps. Então ali também estou aqueles monumento ou aqueles prédio grande que tem na Paris. Ou não sei se não conseguiu hoje. É lá. Yeah. Senu legais. Então isso é com nós, Levi em Paris. Senula! Oh, o carro para aí, Ah, não tem um guarda que está que tá sendo nos trás, que se nos traz só nos guarda, por isso é tranquilo, nós não nos salvar. Não tem guarda na Paris, ah. Tchau, rapaz. Não fica direito, ah. A não ser morre. Oh, venho no espírito de zona, vem na massa. Bom, ali, estou com o falar para alguém de Cabo Verde, igual. Ya, pessoal, eu que na Cabo Verde, nós fica fixe. Nós que na Cabo Verde também nós fica fixe. Hoje não vem coxe, aqueles vem coxe não, porque aquele colhe é minha casa. Ah, já faz tempo que nunca vinha. Então, só para aquela visão. Eu nunca tive ali vai tudo que é magazão, por que tem um magazão também ali na Paris. Tem lojas. Não entra só na Finac. Não há que cenas que não mostram uns uns. E, yeah, é que nunca compra nada, não, não queria comprar. Dinheiro que feito, agora cor que não queria esse que tinha. Ou não, Flo? Ok, já. Bom, na escala. Espírito de zona, já. Sei lá! Já não banho, tem. Já não banho. Cadê luz? Cadê luz? Não, se pôr luz, cada vez muito. Era preto. Ih. Não, não, acabou. Não, não.